Le vent de la tramontane hurlait comme un cri d'agonie sur les falaises de la Costa Brava, fouettant nos visages rougis par le froid. Élodie s'effondra dans mes bras, son corps tremblant contre le mien, et murmura d'une voix brisée, « Lucie, j'ai tout gâché avec lui. Avec moi-même. » Dans ce instant suspendu, sous un ciel d'hiver bas et lourd, je sus que notre amitié, forgée dans les rires parisiens et les confidences nocturnes, allait se consumer dans les flammes d'un désir qu'aucune de nous n'avait osé nommer. C'était l'hiver 2023. Et nous avions fui Paris pour Barcelone. Cette ville aux contrastes brutaux où le soleil méditerranéen se heurte aux ombres gothiques. Élodie, ma meilleure amie depuis nos années au lycée, incarnait pour moi l'idéal de la femme hétéro insouciante, 24 ans. Des boucles blondes qui dansaient comme des vagues sur ses épaules. Des yeux noisettes pétillants de malice. Et un rire qui pouvait désarmer n'importe quel chagrin. Elle sortait depuis 2 ans avec Marc, un architecte parisien aux épaules larges et au sourire conquérant. Le genre d'homme qui collectionne les trophées sans jamais regarder en arrière. Moi, Lucie, 25 ans. Avec mes cheveux châtains coupés au carré et mes yeux verts hérités d'une grand-mère bretonne, j'avais toujours su que mon cœur battait pour les courbes féminines. Mais Élodie, elle était mon refuge platonique. La confidente qui essuyait mes larmes après des ruptures avec des filles éphémères. Sans jamais soupçonner que ses gestes tendres une main sur mon épaule. Un câlin prolongé allumait en moi un feu que je muselais par peur de la perdre. Nous étions arrivés à Barcelone 3 jours plus tôt. Sac à dos léger et cœur lourd. Paris nous étouffait, la routine du boulot elle en marketing. Moi en journalisme freelance. Les factures qui s'entassaient. Et pour Élodie. Les fissures grandissantes avec Marc. Il me traite comme une option de secours. M'avait-elle confié dans le train à grande vitesse? Les yeux rivés sur les Pyrénées enneigées qui défilaient. Et toi? Lucie? Toujours célibataire? J'avais ri. Éludant, les lesbiennes comme moi attendent la femme parfaite. Elle avait rougi légèrement, détournant le regard vers la vitre. Déjà. Ce soir-là. Un frisson inconnu avait traversé l'air entre nous. La ville nous avait accueillis avec sa fébrilité hivernale. Barcelone en décembre, les rues du Barry gothique pavées de mystères. Les Ramblas ornées de guirlandes clignotantes malgré le froid mordant qui remontait de la mer. Nous logions dans un petit appartement locatif à Gracia. Un quartier bohème au balcon fleuri même en saison morte. Avec vue sur les toits rouges et les clochers élancés de la Sagrada Familia au loin. Les premiers jours furent un tourbillon de liberté, promenade le long de la plage de la Barceloneta, où le sable gris se mêlait aux vagues turquoises, dégustation de paella fumante dans des bodgas enfumés, et ces soirées où nous dansions au son de la musique flamenco dans des bars cachés. Nos corps se frôlant innocemment dans la foule. Mais la nuit du 4e jour, tout bascula. Marc avait appelé Élodie en fin d'après-midi. Sa voix nasillarde filtrant du haut-parleur de son téléphone. Nous étions assises sur le lit défait de notre chambre partagée. Une bouteille de cava à moitié vide entre nous. Je rentre tard ce soir? Chérie. Réunion avec un client. Ne m'attends pas. Élodie avait raccroché. Les lèvres pincées. Réunion mon œil. C'est encore cette stagiaire rousse du bureau. Je le sais. Lucie. Il pue l'infidélité. Ces mots étaient un poison lent. Et je l'avais prise dans mes bras. Sentant pour la première fois la chaleur de sa peau sous son pull fin. L'odeur de son parfum à la vanille qui m'enivrait. Laisse-le pourrir à Paris, avais-je murmuré. Ici. On est libre. Le soir venu, nous avions décidé de nous perdre dans les ruelles de l'Eixample. Là où les maisons modernistes de Gaudí veillent comme des gardiens bienveillants.
Le froid s'était intensifié. Un vent sibérien charriant des flocons rares pour la région, un hiver capricieux. Presque français dans sa cruauté. Élodie portait une écharpe rouge qui contrastait avec sa pâleur. Ses joues rosies par le vin et le gel. Moi, emmitouflée dans un manteau noir trop grand, je marchais à ses côtés. Notre silence chargé d'une tension nouvelle. Nous nous étions arrêtés dans un petit café aux allures de salon parisien, avec ses murs tapissés de velours rouge et ses chaises en osier. Là, autour d'un chocolat chaud épicé, elle avait craqué. Marc m'a trompé. Lucie. J'ai vu les messages sur son téléphone avant de partir. Des photos. Des mots doux à elle. Sa voix s'était brisée. Et les larmes avaient coulé. Silencieuses. Sur ses joues. Je l'avais serrée contre moi. Ignorant le murmure des autres clients. Ignorant le battement affolé de mon propre cœur. De retour à l'appartement. La nuit nous avait enveloppés comme un linceul. La pluie s'était mise à tomber. Lourde et incessante. Tambourinant contre les volets. Élodie s'était pelotonnée sur le canapé. Un plaid sur les genoux. Et m'avait regardé avec des yeux implorants. Reste avec moi ce soir. Juste reste. J'ai peur d'être seule. Comment aurais-je pu refuser? Nous avions partagé le lit. Nos corps se cherchant instinctivement dans l'obscurité. Au début, ce fut innocent, sa tête sur mon épaule, ma main caressant ses cheveux pour l'apaiser. Mais le vent hurlait dehors, et le froid s'infiltrait par les fissures, nous poussant l'une contre l'autre. Lucie, avait-elle chuchoté? Sa respiration chaude contre mon cou. Pourquoi est-ce que je me sens si vivante avec toi? Ses lèvres avaient effleuré ma peau. Un accident? Peut-être. Mais mon corps avait répondu avant mon esprit, un frisson. Une étreinte plus ferme. Ce fut là, dans cette nuit d'hiver barcelonaise, que les barrières tombèrent. Nos baisers commencèrent timides, hésitants, comme une danse maladroite sous la pluie. Élodie, si hétéro dans l'imaginaire collectif, explorait mon corps avec une curiosité fiévreuse, ses mains tremblantes sur mes hanches, ses lèvres découvrant les contours de mes seins. Je la guidais. Doucement. Avec la tendresse d'une amante qui avait attendu ce moment des années. Laisse-toi aller, murmurai-je. Tandis que ses gémissements se mêlaient au grondement du tonnerre. Ce n'était pas de la pitié pour son chagrin, c'était une révélation. Un feu qui consumait ses certitudes. Pour la première fois, elle se donna sans retenue. Son corps arquant sous le mien. Ses yeux fermés dans une extase qu'aucun homme n'avait su éveiller. Nous fîmes l'amour jusqu'à l'aube. Nos peaux moites malgré le froid. Nos souffles entremêlés en un serment muet. Le matin apporta la lumière crue. Et avec elle, le doute. Élodie s'était réveillée la première. Assise en tailleur sur le lit. Les draps froissés autour de sa taille nue. Son regard croisait le mien. Un mélange de joie et de terreur. Qu'est-ce qu'on a fait? Lucie. Sa voix était un fil tendu. Prête à rompre. Je m'étais approchée. Posant une main sur sa cuisse. Mais elle s'était reculée. C'était incroyable. Mais je ne suis pas comme toi. Je ne peux pas être, le mot, lesbienne, resta suspendu. Un tabou trop lourd. Je sentis la pointe acérée du rejet. Mais je souris. Feignant la nonchalance. Ce n'était qu'une nuit. Personne n'a à le savoir. Mensonge. Mon cœur saignait déjà. Les jours suivants furent un tourbillon d'ambiguïté. Nous continuâmes notre voyage comme si de rien n'était,
visite au parc Güell. Où les mosaïques colorées de Gaudí semblaient moquer nos cœurs en miettes, balade dans les jardins du labyrinthe d'Horta. Perdu dans un dédale de haies qui reflétait notre confusion intérieure. Élodie riait à mes blagues. Me prenait la main dans la foule. Mais la nuit venue, elle se murait dans le silence. Son téléphone allumé sur les messages non envoyés à Marc. Je la voyais lutter. Déchirée entre le confort de son ancienne vie et l'appel irrésistible de ce qu'elle avait goûté en moi. Et si c'était juste la tristesse, me lança-t-elle un soir. Alors que nous dînions de tapas dans une taverne animée du Born. Juste une façon de me venger de lui. Ces mots me blessèrent plus que je ne l'admis. Mais je hochai la tête. Peut-être. Ou peut-être que c'est plus. Le conflit éclata lors de notre excursion vers le nord. Vers les falaises escarpées de la Costa Brava. Nous avions loué une voiture pour nous rendre à Tossa de Mar. Ce village médiéval perché sur la mer. Où les remparts veillent sur des eaux d'un bleu impitoyable. La route serpentait le long de la côte. Entre pins parasols et criques secrètes. Sous un ciel qui s'assombrissait à nouveau. Élodie conduisait. Ses jointures blanchies sur le volant. J'ai parlé à Marc hier soir. Lâcha-t-elle soudain. Sans préambule. Il veut qu'on se donne une autre chance. Il dit que c'était une erreur. Cette fille, je sentis mon estomac se nouer. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Ma voix était calme. Mais intérieurement, la jalousie rugissait comme la mer en contrebas. Elle gara la voiture sur un belvédère désert, face à l'océan déchaîné. Le vent nous assaillit dès que nous sortîmes. Salé et violent. Je ne sais pas. Lucie. Cria-t-elle par-dessus le bruit des vagues. Avec lui. C'est facile. Prévisible. Avec toi c'est terrifiant. Qu'est-ce que ça dit de moi? Que je suis brisée? Que je mens à tout le monde depuis toujours? Ses larmes se mêlèrent à la pluie fine qui commençait à tomber. Je l'attirai contre moi. Ignorant la morsure du froid. Ça dit que tu es vivante? Élodie. Que ton cœur n'appartient qu'à toi. Nos lèvres se trouvèrent à nouveau. Là. Sur ce promontoire battu par les éléments. Un baiser désespéré qui scella notre destin. Mais au loin. Un orage gronda. Présage d'une tempête plus grande. De retour à Barcelone. La réalité nous rattrapa comme une lame de fond. Élodie avait décidé de rappeler Marc. Non pour le pardonner. Mais pour rompre définitivement. La conversation fut un carnage, cris. Accusations. Promesses brisées. Tu es une salope ingrate, hurla-t-il à travers le haut-parleur. Sa voix déformée par la fureur. Élodie raccrocha. Le visage blême. Et se tourna vers moi. C'est fini. Mais et nous? Pour la première fois. Elle prononça les mots, je crois que je t'aime. Lucie. Pas comme une amie. Mon cœur explosa en un feu d'artifice de joie et de peur. Nous passâmes cette nuit-là à refaire l'amour. Plus lentement. Plus profondément. Explorant chaque recoin de nos âmes autant que de nos corps. Elle découvrait en elle une sensualité qu'elle ignorait. Ses mains audacieuses sur ma peau. Ses murmures en français mêlés d'espagnol appris à la va-vite. Pourtant, le doute persistait. Tapis dans les ombres. Élodie. Élevée dans une famille bourgeoise de province où l'hétérosexualité était un dogme implicite. Craignait le jugement. Mes parents ils ne comprendraient jamais. Et les amis? Marc va tout balancer. Je le sais. Je la rassurais du mieux que je pouvais. Évoquant mes propres batailles, les coming out avortés. Les rejets familiaux. Mais intérieurement.
Je redoutais la fuite. La réaction ne se fit pas attendre. 3 jours avant notre départ, un appel anonyme, des messages de Marc, postés sur les réseaux sociaux d'Élodie. Accusateur et venimeux. Regarde ce qu'il a écrit, me dit-elle. Le téléphone tremblant dans sa main. Des photos truquées. Des insinuations sur notre amourette de vacances. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre parmi nos cercles parisiens. Amis communs qui se taisaient. Parents qui questionnaient. Élodie s'effondra. Non pas de honte, mais de rage. Il me punit pour avoir osé être moi-même. Le chaos survint lors de notre dernière nuit à Barcelone. Dans un bar underground du Raval. Quartier aux néons criards et aux âmes errantes. Nous y étions allés pour danser. Pour exorciser les fantômes. La musique pulsait. Un mélange de techno et de rumba catalane. Et Élodie. Pour la première fois. Se laissa aller sur la piste. Son corps ondulant contre le mien sans pudeur. Des regards curieux nous entouraient, des femmes qui souriaient. Des hommes qui fronçaient les sourcils. Puis, comme sorti d'un cauchemar, Marc apparut à la porte. Sa silhouette massive encadrée par les lumières stroboscopiques. Il avait pris l'avion. Fou de jalousie. Armé de mots comme des poignards. Élodie. Sors d'ici avec moi. Cette perverse t'a lavé le cerveau. Hurla-t-il. Traversant la foule. Le temps s'arrêta. Élodie se figea. Son dos contre ma poitrine. Je sentis son corps se raidir. Mais au lieu de reculer, elle se tourna vers lui. Les yeux flamboyants. Non. Marc. C'est toi qui m'as menti. Qui m'a trahi. Lucie m'a sauvée. Elle m'a montré qui je suis vraiment. Les mots tombèrent comme un verdict. Marc avança. Menaçant. Mais la foule sésame du Raval, habituée au drame, forma un mur silencieux. Il cracha des insultes. Parla de « phase passagère », de « scandale familial ». Mais Élodie tint bon. Sa main serrée dans la mienne. Va-t'en. Nous deux. C'est fini depuis longtemps. Il partit. La queue entre les jambes. Mais ses paroles empoisonnèrent l'air, tu regretteras. Personne n'acceptera ça. Cette nuit-là, de retour à l'appartement, Élodie pleura longuement dans mes bras. Non de tristesse, mais de libération. J'ai eu peur. Lucie. Peur de te perdre? Peur de moi. Mais maintenant je sais. Je suis lesbienne. Et je t'aime. Nos corps se retrouvèrent une dernière fois à Barcelone. Tendres et urgents. Sous les couvertures qui sentaient encore le sel de la mer. Le matin, nous prîmes le train pour Paris. Main dans la main. Prête à affronter le monde. Le retour fut un combat. Paris nous accueillit avec son indifférence hivernale, la Seine grise. Les lumières de Noël qui clignotaient comme des mensonges. Les réactions fusèrent, amis qui s'éloignaient. Parents d'Élodie qui convoquaient une discussion sérieuse, un dîner tendu ou sa mère. Les lèvres pincées. Parla de confusion passagère. Tandis que son père, silencieux, évitait nos regards. Marc, dans sa vengeance mesquine, avait semé le doute, rumeur au bureau d'Élodie. Mails anonymes. Elle perdit des contrats. Des invitations. Moi, habitué aux stigmates, je la soutenais, mais voyais les fissures en elle grandir. Et si j'avais tout gâché, murmurait-elle les nuits où l'angoisse la prenait. Pourtant,
Dans cette épreuve, notre amour s'approfondit. Humanisé par la vulnérabilité. Nous nous installâmes ensemble dans mon petit appartement du Marais, transformant cet espace exigu en nid d'amour, bougies parfumées, livres de Colette et de Yourcenar empilés sur la table, et ces dîners où nous cuisinions des ratatouilles provençales en riant des absurdités du monde. Élodie, lentement, se réappropria sa vie, elle quitta son job étouffant pour lancer un blog sur l'identité queer, sa plume acérée dépeignant les tourments d'une hétéro repentie. Ces mots touchaient des centaines de femmes, des échos de sa propre renaissance. Un an plus tard, sous un ciel parisien enfin clément, nous nous promenions le long de la Seine, nos doigts entrelacés. Tu sais, dit-elle en s'arrêtant près du pont des Arts, où des cadenas rouillés témoignaient d'amours oubliés. Cette nuit d'hiver à Barcelone n'était pas une erreur. C'était le début. Je l'embrassai, goûtant le sel de nos larmes joyeuses. La vie n'était pas un conte de fées, les cicatrices de la trahison persistaient. Les jugements sporadiques piquaient encore. Mais dans notre union, forgée dans le feu et le froid, nous avions trouvé une humanité profonde, celle de s'aimer sans compromis, de transformer la douleur en lumière. Et ainsi, mon amie hétéro était devenue ma lesbienne, non par caprice du destin, mais par la force d'un cœur qui ose battre au rythme de la vérité. Pourtant, si cette fin semble idyllique, elle occulte les ombres qui planaient encore. Car l'amour, dans sa splendeur romantique, est aussi un terrain miné de doutes et de rechutes. Élodie, malgré sa bravoure apparente, portait en elle les stigmates d'une éducation qui avait étouffé toute déviance. Ses parents, ces piliers de la bourgeoisie lyonnaise, père banquier aux costumes impeccables, mère professeure de littérature classique, avaient toujours projeté sur elle l'image d'une future épouse modèle. Tu épouseras un gentil garçon, auras des enfants, une maison avec jardin, lui répétait sa mère lors des vacances d'été à la campagne. Et Marc avait incarné ce fantasme, stable, conventionnel, un rempart contre l'inconnu. Ma venue dans sa vie? Une irruption chaotique? Un ouragan qui avait balayé les certitudes. Les premiers mois à Paris furent donc une danse sur le fil. Élodie s'épanouissait dans notre intimité, nos matins paresseux où elle traçait des motifs sur mon dos avec ses ongles. Nos soirées au cinéma où nous nous tenions la main dans l'obscurité, riant des héroïnes de films français qui osaient aimer hors des normes. Elle avait même commencé à explorer la scène lesbienne, un café queer dans le 11e arrondissement, où des femmes aux coupes androgynes et aux tatouages poétiques nous accueillaient avec des sourires complices. Regarde-les, Lucie, murmurait-elle, émerveillée. Elles sont si libres. Mais la nuit, les cauchemars la saisissaient, rêve où Marc la traînait par les cheveux dans une église bondée, où sa mère la reniait en sanglots. Elle se réveillait en sursaut, blottie contre moi. Et je la berçais comme une enfant, chantonnant des berceuses bretonnes apprises de ma grand-mère. Le premier vrai conflit surgit au printemps, lors d'un week-end prolongé à Lyon pour l'anniversaire de sa sœur cadette. Nous devions y aller ensemble, un test, en quelque sorte, pour présenter notre couple à la famille. Élodie avait insisté, il faut qu'il voie qu'on est sérieuse. Qu'on n'est pas un caprice. J'avais accepté, le cœur battant, imaginant déjà les regards en coin, les questions voilées. Le train nous déposa sous un ciel de mer radieux, les vignes du Beaujolais verdoyantes en arrière-plan. La maison familiale, une villa cossue aux volets bleus, exhalait l'odeur de la lavande et des secrets bien gardés. Le dîner fut un chant de mine. Autour de la table en chêne massif, sa sœur Clara, 20 ans, étudiante en art,
Avec un piercing au nez et une bienveillance contagieuse nous bombarda de questions bienveillantes. Comment vous êtes-vous rencontrés? Racontez-nous Barcelone. Élodie raconta, édulcorant les détails. Mais sa mère, Élise, aux cheveux grisonnants tirés en chignon sévère, posa sa fourchette avec un claquement sec. Et Marc? Il dit que tu traverses une phase difficile. Qu'il t'attend. Le silence tomba comme une guillotine. Élodie pâlit, ses jointures blanchissant sur la nappe. Maman. Marc est le passé. Lucie est mon présent. Mon futur. Son père. Henri. Un homme massif aux lunettes cerclées d'or. Tout sauta. Voyage bien. Mais la vie réelle ce n'est pas un roman lesbien. Ma fille. Pense à l'héritage familial. Les mots me transpercèrent. Mais ce fut Élodie qui explosa. L'héritage? Vous parlez d'amour comme d'un contrat notarié. J'aime Lucie. Point. Si ça ne vous convient pas. Tant pis. Elle se leva, renversant son verre de qui-rouble rouge, et s'enfuit dans le jardin. Je la suivis. Le cœur serré, sous les étoiles naissantes. Assise sur un banc de pierre, entourée de rosiers en bourgeons, elle sanglota contre mon épaule. Ils me haïssent. À cause de toi, de nous. Je la serrai plus fort. Non. Ma chérie. Ils haïssent ce qu'ils ne comprennent pas. Donne-leur du temps. Mais intérieurement, la graine du doute germait, et si notre amour était trop lourd pour elle? Le retour à Paris fut silencieux. Le train filant à travers la nuit comme un reproche muet. Élodie se mura dans un mutisme buté, évitant mes caresses, prétextant la fatigue. Les jours suivants, elle s'absenta de plus en plus, réunion tardive, dîner avec d'anciens collègues. Je sentais l'ombre de Marc planer. Ces messages insidieux qu'elle effaçait sans les lire. Une nuit, je la confrontai. Parle-moi. Élodie. Qu'est-ce qui se passe? Assise sur le balcon minuscule, face au toit de zinc luisant sous la lune, elle craqua. J'ai peur. Lucie. Peur de les perdre pour toujours. Ma sœur m'a écrit, maman pleure tous les soirs. Papa refuse de prononcer ton nom. Et si j'étais égoïste? Si je te faisais souffrir pour rien? Ces mots étaient un poignard. Tu n'es pas égoïste. Tu es courageuse. Mais si tu doutes, je ne finis pas la phrase. La gorge nouée. C'est alors que la trahison frappa. Subtile et cruelle. Élodie, dans un élan de rébellion, avait accepté un café avec Clara pour recoller les morceaux familiaux. Mais Clara, loyale mais influençable, avait convié Marc, pour clore le chapitre. Avait-elle dit. Le rendez-vous, censé être anodin, dégénéra en un piège émotionnel. Marc, charmeur repentant, déversa des torrents de regrets, fleurs virtuelles, promesses de thérapie de couple. Élodie rentra ce soir-là les yeux rougis. Mais pas de larmes d'hésitation. Il a changé. Lucie. Il veut m'aider à traverser ça. Traverser quoi? Notre amour? Je sentis le sol se dérober. Et nous, demandai-je. La voix tremblante. Elle baissa les yeux. Je ne sais pas. Peut-être qu'on a besoin d'espace. L'espace devint un gouffre. Elle déménagea temporairement chez une amie. Prétextant, réfléchir. Les semaines suivantes furent un supplice, messages sporadiques.
Regard fuyant lors de nos rencontres forcées pour affaires communes. Je noyais ma peine dans le travail, écrivant des articles sur des amours marginales pour un magazine queer. Chaque mot un cri étouffé. Élodie. De son côté. Son bras, alcool. Nuit blanche. Un flirt avorté avec un collègue homme qui ne fit qu'accentuer son malaise. Je me déteste. M'avoua-t-elle un soir au téléphone. Sa voix pâteuse. Je t'aime. Mais j'ai si peur. Le point de non-retour arriva lors d'une exposition au Louvre. Un événement où nous nous étions croisés par hasard ou destin. Les salles étaient bondées de touristes. L'air saturé d'œuvres éternelles, Vénus de Milo. Ces marbres froids témoins de passion interdite. Élodie portait une robe noire simple. Ses cheveux relevés en chignon lâche. Vulnérable comme jamais. Nous nous assîmes sur un banc face à la Joconde. Ce sourire énigmatique qui semblait nous narguer. J'ai revu Marc. Avoua-t-elle d'une voix basse. Pas pour rien de physique. Juste pour parler. Il dit que je suis confuse. Que tu m'as manipulée. La trahison me brûla comme de l'acide. Manipulée? Après tout ce qu'on a partagé? La nuit à Barcelone? Nos promesses? Elle pleura. Ses larmes goûtant sur le parquet ciré. Pardonne-moi. Je suis faible. Je partis cette nuit-là. Errant dans les rues du Marais sous une pluie fine. Le cœur en lambeaux. Comment avait-on pu en arriver là? L'amour. Si romantique dans ses débuts. Se révélait qu'adramatique. Un théâtre d'ombre où le passé-temps s'effilait. Pourtant. Au fond de moi. Une lueur persistait, l'Élodie que j'avais connue sur les falaises de la Costa Brava. Cette femme naissante. Forte et vraie. Les jours qui suivirent l'exposition au Louvre furent un exil intérieur. Paris. Ma ville bien-aimée. Se muait en labyrinthe hostile, chaque café me rappelait nos rires complices. Chaque pont sur la Seine nos baisers volés. Je m'enfermais dans mon appartement. Les volets clos contre le soleil estival qui osait briller. Mes articles. Autrefois passionnés. Devinrent des croquis fades, mes amis. Sentant mon désespoir. M'entouraient de messages bienveillants mais impuissants. Donne-lui du temps. Lucie. Conseillait ma meilleure amie queer. Une graphiste tatouée nommée Sarah. L'amour vrai ne s'efface pas si facilement. Mais le temps. Ce traître. Rongeait mes certitudes. Élodie. De son côté. Son bras plus profond. Ses posts sur le blog. Jadis vibrant de témoignages libérateurs. Se tarirent. Des rumeurs me parvenaient, elle avait repris contact avec Marc. Non par amour. Mais par habitude toxique ces dîners guindés où il la bombardait de projets communs. De voyages à deux pour se retrouver. Clara m'écrivit un jour. Paniquée, elle boit trop. Lucie. Et elle parle de toi comme d'un regret. Viens la voir. S'il te plaît. Je refusai d'abord. La fierté comme bouclier. Mais l'image d'Élodie brisée. Seule dans son appartement vide. Me hantait. Finalement. Je cédai, un soir de juillet. Sous un ciel orageux qui rappelait notre nuit barcelonaise. Je frappai à sa porte. Elle ouvrit. Les yeux cernés. Les cheveux en désordre. Vêtue d'un peignoir fripé. L'appartement puait le tabac froid et le vin renversé. Lucie, murmura-t-elle. Surprise. Je ne dis rien. Entrant comme une conquérante. Sur la table basse. Des bouteilles vides et une photo cornée, nous deux sur la plage de Tossa. Riante. Insouciante.
Qu'est-ce que tu fais? Élodie. Te détruire pour lui? Pour eux? Ma voix tremblait de colère et d'amour. Elle s'effondra sur le canapé, la tête entre les mains. Je ne sais plus qui je suis. Avec Marc? C'est simple, il me dit ce que je dois être. Avec toi je dois affronter le vide en moi. La lesbienne que j'ai toujours niée. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Un dialogue cathartique où les masques tombèrent. Elle confessa ses terreurs, la peur de l'enfer familial. Où son coming out serait un schisme irréparable, la culpabilité envers Marc. Qu'elle avait aimé autrefois. Sincèrement. Avant de réaliser que c'était une affection fraternelle déguisée. À Barcelone. Cette nuit c'était comme naître. Tes mains sur moi. Ton regard qui me voyait vraiment. Mais le monde dehors me ramène en arrière. Je l'écoutais. Le cœur serré. Puis je pris sa main. Le monde change. Ma douce. Lentement. Mais il change. Regarde-nous, deux femmes ordinaires. Amoureuses. Survivants. C'est ça. L'humanité. Pas la perfection. Mais la persévérance. Ce soir-là. Nous ne fîmes pas l'amour trop de plaies à penser. Au lieu de cela. Nous dormîmes enlacés. Comme des sœurs d'armes. Le lendemain. Élodie prit une décision radicale, elle bloqua Marc sur tous les fronts. Supprima ses comptes toxiques. Et m'invita à un voyage de réparation non en Espagne. Mais en Bretagne. Chez ma grand-mère. Cette terre de légende celtique où les amours interdites sont tissées dans les vents. Le périple fut une renaissance. Nous roulâmes vers l'ouest en train. Les fenêtres ouvertes sur des champs de blé doré et des côtes déchiquetées. Roscoff. Village de pêcheurs aux maisons de granit rose. Nous accueillit avec son odeur d'iode et de sel. Ma grand-mère. Une Bretonne de 80 ans aux cheveux blancs comme l'écume et aux yeux verts comme les miens. Nous reçut sans un mot de travers. L'amour est comme la mer. Mes filles. Dit-elle en nous servant du kigafars fumant. Il monte. Il descend. Mais il emporte toujours les vraies âmes. Élodie. Touchée par cette sagesse rustique. Se confia à elle lors de longues promenades sur les falaises de Ploumanacach. Où les rochers roses sculptés par les vagues évoquaient des amantes enlacées. C'est là. Sous un ciel breton changeant soleil un instant. Averse le suivant. Que le chaos émotionnel éclata. Élodie. Face à l'océan Atlantique furieux. Hurla ses doutes dans le vent. Pourquoi dois-je choisir? Pourquoi l'amour doit-il faire si mal? Je la pris dans mes bras. Nos manteaux claquant comme des voiles. Parce qu'il est vrai. Et le vrai? Ça coûte. Mais regarde autour, la mer ne s'excuse pas d'être sauvage. Sois sauvage. Élodie. Sois toi. Elle pleura. Puis rit. Un rire libérateur qui attira les mouettes. Cette nuit-là. Dans la petite maison aux poutres apparentes. Nous nous aimâmes avec une tendresse renouvelée. Nos corps se redécouvrant sous les couvertures de laine. Au rythme des vagues lointaines. De retour à Paris. Fortifiés. Nous affrontâmes le monde. Élodie écrivit une lettre à ses parents. Non une déclaration de guerre. Mais un plaidoyer humaniste, je vous aime. Mais je m'aime plus. Lucie est ma moitié. Pas mon erreur. Acceptez-nous. Ou perdez-moi. La réponse fut timide, un appel de sa mère. La voix chevrotante. Proposant un dîner neutre. Pas une capitulation. Mais un pas. Marc. Lui. Disparu dans l'oubli.
sa trahison devenant le carburant de notre résilience. Pourtant, le drame n'était pas achevé. L'automne apporta une nouvelle épreuve, Élodie découvrit qu'elle était enceinte. Non de moi. Bien sûr. Mais d'un moment d'égarement avec Marc. Lors d'une rechute alcoolisée qu'elle m'avait cachée par honte. C'est à toi de décider. Dis-je. Le cœur en vrac. Tandis qu'elle fixait le test positif d'un air hagard. Mais quoi que tu choisisses. Je suis là. Les semaines furent un tourbillon, consultation médicale. Nuit blanche de débats éthiques. Élodie opta pour l'interruption. Un choix douloureux mais affirmé. Dans une clinique parisienne aux murs blancs et impersonnels. Je l'accompagnai, tenant sa main pendant la procédure, essuyant ses larmes post-opératoires. C'était le fantôme de mon passé, murmura-t-elle en sortant, pâle mais déterminée. Maintenant, je suis libre pour notre avenir. Cette épreuve scella notre lien d'une façon viscérale. Humaniste, l'amour n'était plus seulement romantique, mais solidaire, capable d'absorber les failles sans se briser. Nous adoptâmes un chat errant, un félin gris aux yeux jaunes nommé Barcelone, symbole de nos racines tumultueuses. Et Élodie, enfin, s'épanouit pleinement, son blog devint un livre. Nuit d'hiver. Un récit semi-autobiographique qui toucha des milliers. Célébré dans les salons littéraires parisiens comme un hymne à l'identité fluide. L'hiver revint. 2 ans après notre nuit fatidique. Avec sa neige rare qui saupoudrait les toits de Paris comme un voile de pardon. Élodie et moi avions emménagé dans un appartement plus grand. Près du canal Saint-Martin. Où les péniches glissaient paresseusement sous les saules pleureurs. Notre vie s'était tissée d'une routine enchantée, matin où elle me préparait du café filtre pendant que j'écrivais au clavier. Soirée où nous cuisinions des tagines inspirées de nos voyages. Et ces dimanches paresseux à flâner dans les marchés aux puces. Chinant des vinyles de Édith Piaf et des bijoux art déco. Mais la romance, si elle fleurissait, n'effaçait pas les cicatrices. Les parents d'Élodie, après des mois de silence tendu, avaient consenti à une trêve fragile, des dîners sporadiques où les conversations glissaient sur les sujets sensibles. Comme des patineurs sur une glace fine. Sa mère, Élise, avait même osé un compliment un soir. « Tu as l'air heureuse ? Ma fille. » C'est inattendu, mais heureux. Son père restait distant. Mais un jour, il envoya à Élodie un livre rare de Marguerite Yourcenar. Mémoire d'Adrien. Annoté d'une carte, pour les amours qui défient le temps. Des larmes avaient coulé sur les pages jaunies, c'était sa façon à lui de dire « Je t'aime quand même ». Marc, quant à lui, avait sombré dans l'oubli vindicatif, un post LinkedIn vantant sa promotion. Sans un mot pour le passé. Élodie l'avait effacé de sa mémoire. Mais pas sans une pointe de pitié. Il était mon miroir déformant. Me dit-elle un soir. Alors que nous sirotions du vin rouge face à la fenêtre embuée. Grâce à lui, j'ai vu clair en moi. Notre amour, lui, s'était approfondi en une tendresse mature, des voyages en Italie. Où nous avions visité Pompéi main dans la main. Émerveillés par les fresques d'amantes antiques, des ateliers d'écriture où Élodie lisait ses textes sur la Quérité. Sa voix assurée captivant l'auditoire. Le chaos au final, inattendu, survint lors d'un festival littéraire à Barcelone, un retour aux sources. Ironique et poignant. Nous y étions invités, moi pour un panel sur le journalisme intime. Elle pour la présentation de son livre. La ville, ensoleillée malgré la saison, nous enveloppa de ses souvenirs, nous marchâmes dans les rues de Gracia, revivant nos pas d'il y a 3 ans. Et Élodie s'arrêta devant notre ancien appartement.
Une main sur son cœur. Ici. Tout a commencé. Et ici. Tout se boucle. Le soir de la présentation. Dans une salle voûtée du Palau de la Musica Catalana. Au lustre cristallin et aux mosaïques chatoyantes. Élodie monta sur scène. Rayonnante dans une robe fluide émeraude. Le public. Un mélange de local et d'expatriés. Buvait ses mots. Elle raconta notre histoire sans phare, la nuit d'hiver. Le vent hurlant. Le baiser salvateur. Mon amie hétéro, dit-elle avec un sourire espiègle, est devenue ma lesbienne. Pas par miracle, mais par courage. L'amour n'est pas une ligne droite, c'est un océan, avec ses tempêtes et ses calmes plats. Les applaudissements crépitèrent comme une averse joyeuse. Et dans la foule, je vis des larmes des femmes qui se reconnaissaient. Des âmes touchées. Mais le destin, ce farceur, réservait un dernier twist. Parmi les spectateurs se tenait Clara, venue en surprise, accompagnée de Marc. Il était là. Vieilli. Les traits tirés. Un bouquet de fleurs à la main, non pour reconquérir, mais pour s'excuser. Après la lecture, il s'approcha d'Élodie. Maladroit. Je suis désolé. Pour tout. J'ai lu ton livre. Ça m'a ouvert les yeux. Élodie. Stoïque. Hocha la tête. Merci. Mais c'est du passé. Il se tourna vers moi. Tendant la main. Prends soin d'elle. Elle mérite le meilleur. Pas de drame. Pas de cri, juste une clôture humaine. Où la trahison se mue en leçon apprise. Nous quittâmes Barcelone le cœur léger. Main dans la main sur le vol de retour. Regardant les lumières de la ville s'estomper comme un rêve. À Paris, la vie reprit son cours. Enrichie de cette boucle bouclée. Élodie lança un podcast sur les coming out tardifs. Invitant des voix diverses, une actrice quinquagénaire. Une professeure retraitée. Moi. Je signais un contrat pour un roman inspiré de notre histoire. Un récit dramatique où l'amour lesbien triomphe non par magie, mais par persévérance. Aujourd'hui. Sous ce ciel de novembre 2025. Alors que la neige menace à nouveau. Nous nous préparons pour un nouveau voyage, la Costa Brava. Pour clore le cercle. Élodie. 30 ans passés. Arbore des rides d'expression au coin des yeux. Témoin de nos rires partagés. Moi. Avec mes cheveux grisonnants précoces. Je la regarde dormir et pense, nous avons survécu aux tempêtes. Notre amour. Cassé Ashtin dans ses tourments. CM Xug dans ses joies. L'âme Yemen dans ses gestes. Nan VN dans sa tolérance. Est un flambeau allumé en hiver éternel. Malgré les vents. Et si c'est une histoire vraie? C'est parce que l'amour, en France ou en Espagne, ne ment jamais, il transforme. Il guérit. Il rend humain.